Niam txiv tos tub muaj lub npe hu hais tias Xub xeem Khaj, tus niam yog Xiab xeem Yaj, tus tub yog Eej Khaj, nyob lub zos Tsev Kuj Nyiaj, lub xav Tsev Kuj Nyiaj, lub hwj Mus Kas Nrais. Hnub no muaj kev zoo siab ntawm niam txiv ob tog uas yog ob tug twb tau muaj kev sib sab laj thiab tau kev zoo siab ntawm cov koob xwm ob lub zej zos ob lub teb chaws, ces peb muab peb tus tub tus nyab lossis yog tus ntxhais tus vauv rooj tshoob coj los pib teem rau hnub no, yog hnub 21 lub 3 hlis xyoo 2023, yog hnub xiab ob lub 2 hlis lub hli ntuj. Li ntawd thov caw ib tsoom kwv tij neej tsa nrog rau tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws nej ceev maj ntws los rau hauv peb lub tsev tshoob tam sim uas no, los nrog peb nrhiav chaw nyob, los nrog peb nrhiav chaw zaum. Me ntsis txog lub sij hawm peb yuav hu txiv tuam mej koob, txiv lwm mej koob, coj peb tub peb nyab, coj peb ntxhais peb vauv los rau pem sab pem no, los tshwm ntsej muag rau sawv daws pom, sawv daws paub hais tias ntawm no yog peb tub peb nyab, yog peb ntxhais peb vauv, yog peb hnub no yog peb muaj tub muaj nyab, cuag poj cuag nyob rau ob lub zej ob lub zos, yog lub zos Tiaj Nqeeb xav Naj Kov, lub zos Tsev Kuj Nyiaj xav Tsev Kuj Nyiaj, hwj Mus Kas Nrais. Thov caw kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus sawv daws, peb twb tsis xav txoj kev deb, peb twb muab qav muab num tso tseg, thov kom sawv daws tuaj nyob sab nraud ko lawm. Sawv daws ceev maj ntws los hauv peb lub tsev tshoob no tam sim no, vim lub sij hawm ze zuj zus rau peb lawm. Thov ua tsaug rau kwv tij neej tsa sawv daws. Cov niam txiv niam ntxawm, cov kwv tij neej tsa sawv daws, nej ceev maj ntws los zaum hauv lub tsev no thiab. Thov caw cov niam txiv ob tog uas yog tos tub thiab yog tos nyab, yog nej npaj tau lawm, nej yuav los nram qhov rooj tshoob ko los rau pem no, vim lub sij hawm peb teem ua tshoob rau tus ntxhais tus vauv lossis yog tus tub tus nyab twb los txog ze zuj zus lawm. Thov caw ib tsoom kwv tij neej tsa thiab tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws, nej ceev maj ntws los rau hauv peb lub tsev tshoob tshuav kab nram ko tseem los sis tshuav tseem nyob ntau. Thov kom sawv daws tig mus saib nrad, tsam no peb tus tub tus nyab, txiv tuam koob txiv lwm koob twb coj peb tub peb nyab twb los txog ntawm ko lawm. Thov kom sawv daws npuaj tes nrov nrov kwv tij neej tsa sawv daws. Thov caw cov niam txiv nej los rau saum sab pem no. Ob tug tub uas nej tu cov phom ntawd ne. Tsam no peb tub peb nyab, peb niam peb txiv twb los tas rau pem sab pem no lawm. Thov kom sawv daws muab sawv daws cov xov tooj zoo tshaj plaws coj los ua yeeb yam rau peb saib rov lawm tom ntej. Tsam no peb muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv, muaj poj cuag yawm cuag ob tog, yog nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb, lub xav Naj Kov, hwj Mus Kas Nrais, tỉnh Yên Bái. Sab pem no, ntawm no yog muaj niam txiv ob tog, muaj txiv tuam mej koob, txiv lwm mej koob coj peb tub peb nyab pem ub tuaj. Sab ntev peb ua tag peb ua, ua ntsis qeeb qeeb sab ntev na. Hnub no yog ib hnub muaj kev zoo siab tshaj plaws rau ntawm tij laug Looj thiab niam tij ob tug uas yog hnub no yog hnub 21 lub 3 hlis xyoo 2023. Ob tug muab ob tug tus tub tus nyab, tus ntxhais tus vauv rooj tshoob coj los pib teem. Hnub no yog ib hnub lom zem kawg uas yuav tsis muaj ib yam dab tsi coj los pauv tau kiag los li. Niam txiv tos ntxhais muaj lub npe hu hais tias Looj xeem Vaj, tus poj niam yog Looj xeem Yaj, tus poj niam muaj lub npe hu ua Paj xeem Vaj, tus ntxhais lub npe hu ua Txiab xeem Yaj, nyob lub zos Tiaj Nqeeb, lub xav Naj Kov, lub huyện Mù Cang Chải. Niam txiv tos tub muaj lub npe hu hais tias Xoob Xeem Khaj, tus niam lub npe hu ua Txiab Xeem Yaj, tus tub hu ua Khab Ees, nyob lub zos Tsev Kuj Nyiaj, lub xav Tsev Kuj Nyiaj, lub huyện Mù Cang Chải. Hnub no sawv daws tuaj ntawm no yog muaj ntsej muaj muag ntawm no, peb ua tsheej nkoj cua yawm cua, ua tsheej txij txij nkawm, ua niam ua txiv ntawm no. Thov kom sawv daws npuaj ib tsoom tes nrog kwv tij neej tsa sawv daws. Muaj tes nrov nrov, hais koj tso koj tig mus peb cov ntawd kom pom kuj coob thiab los ntawm na. Hnub no ntawm no, tos ntawm no yog niam txiv tos tub los tos ntxhais, tus txiv los zoo nraug, tus niam los kuj zoo zoo nkauj. Ntawm no peb tus me ntxhais los kuj zoo nkauj tshaj plaws, los yog tus niam uas xya tus tub, tus niam los zoo nkauj, tus tub los zoo nraug, tus txiv los kuj zoo zoo nraug. Peb tus tshaj plaws ntawm no yog peb tus txiv tuam koob mas zoo nraug ua luj ua liam, thov kom sawv daws npuaj tes ntxiv, kwv tij neej tsa sawv daws. Yog tsis muaj txiv neej koob ces peb tsis muaj mov noj hnub no, txiv koob mas muaj koob ntau meej ntau npe kawg nkaus. Ntawm no txiv tuam koob zoo nraug tshaj plaws. Zoo siab tshaj plaws ntawm no, kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no nej tig ntsia pem no, yog peb tub peb nyab, yog peb ntxhais peb vauv, yog peb niam peb txiv, niam txiv ob tog tuaj ntawm sab pem no lawm. Hnub no muaj kev zoo siab ntawm tij laug Looj yim tib neeg, thov tij laug Looj nws yuav muaj ob peb lo lus coj los nrog peb koom noj tshoob ua ke, thov caw tij laug. Dạ, tôi cũng rất là cảm ơn tất cả các cô chú và anh chị em ở gần và ở xa. Gia đình tôi cũng rất là cảm ơn mọi người. Tôi cũng xin phép mọi người, tôi gì tiếng địa phương. Has no tsis cov nas ntxias txib ntxias has phub los yog dawm tsheb diam, no los sib zoo sas ua mej sib diam tsaws, mej sib diam tsev paas zos cuam tas yog twg tuaj paas maj tsaa cov nyuj laus cuam laus yig ua mej sib diam tsaws. Tsis muaj tsis sib diam lav tsheb kho chiab khuab ho mej sib diam tsaws. Xin mời tất cả các bạn, các cô, các chú, anh em bạn bè ở gần ở xa, không, gia đình cũng không có gì, mời tất cả anh em cùng làm một ly rượu. Cảm ơn mọi người. Txiv tos ntxhais, muaj ob peb lo lus coj los caw kwv tij noj tshoob, ua tsaug cov phov tshoob, thov kom sawv daws npuaj tes kwv tij neej tsa sawv daws. Nco ntsoov npuaj tes, muaj tes nrov nrov. Txog niam txiv tos muaj ob peb lo lus coj los nrog peb koom tshoob, thov caw niam txiv tos tuaj. Hnub no kuv tas yog Hmoob Kheej, kuv tuaj yuav tub yuav nyab. Kuv yog Hmoob Kheej, kuv tas tub nyab mas yog yawm Xub li, tab mas kuv ua txiv neej koob tuaj. Kuv tuaj coj tub coj nyab, coj mus koob yog koob yug dua nyuam neeg ob txwv, coj mus ib nqas nto ntuj ob nqas kawm ntsws, coj mus tas muaj qhov twg tsis kab tsis tsheej peb mam qhuab mam qha, muaj kws zoo sab kaav lub neej nyob 120 xyoo, noj hauv dawb xoo, xyoo yug tub yug nyuam tuaj los, tub tsaj tub thuv tuaj los, ua qoob ua los tuaj los, kuv ua txiv neej koob qas hais lawm, yuav li lauj. Yog txiv neej koob hloov niam txiv tos tub, muaj ob peb lo lus coj los nrog peb koom tshoob koom kev lom zem, thov kom sawv daws npuaj tes rau niam txiv tos tub kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no peb yog Hmoob ces peb yuav tsum hais lus Hmoob, peb hais lus Nyab Laj ces peb tsis paub lus Nyab Laj thiab. Peb noj ib leeg tshoob Hmoob tib leeg vos, peb mus hais lus Nyab Laj nkaus kaj nkaus vos ces li tias Nyab Laj mus Hmoob koom Nyab Laj tshoob xwb no ces peb txhob tu siab na. Txog ntxiv no mus kuv hais ntxiv, nej tig saib pem no ces thaum ntawd coj los tua rau thaum uas ob tug niam txiv poj cuag cuag los ntsiab tes na, ob tug los ntsiab tes no ces nej ob tug yuav tua ib nkawm, tua ib lub phom ntawd coj los rau Nyab Laj tias zau zau vas nyuam zau, ob tug niam txiv ob tug los txais tub txais nyab tos txais vauv. Es thov caw neb ob tug niam txiv, neb ob tug yawm cuab thiab yawm cuab, yawm cuab mas koj pem kuv hloov yawm cuab ib me ntub na, yog tsis yog? Yawm cuab los thiab nej ob leeg los nrho tes koj, ob leeg mus. Sawv daws tig sim seb ob tug los nrho tes lawm, los ntsiab tes nrho. Ntawm no yog txais tub txais nyab tos tub tos nyab, thov kom sawv daws npuaj tes nrog ib tsa sawv daws. Zoo siab tshaj plaws los sawv daws, ua tsaug rau kwv tij neej tsa sawv daws. Kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog ob tug, ib tug tos tub, ib tug tos nyab, ib tug xa tub, ib tug xa nyab. Qhov no yog kev lom zem txi txij txi nkawm, txi poj cuag yawm cuag saum sam thiaj no.